Non ta admission abang success se talo yo la. Welcome back to my YouTube channel. Kadokave aphan sitame Angtang Vlogs kelang arat atum aphan sitame kardom anparjirlo. Lasi pini a-vlogs abangke arnisam pensi pangchengde, pini pen lapen penap pen neli laso vlogs abangke pachirop rapetpo. Si neli non kedamji abangke neli thumbnail along ta than-etlo. Lasi non kedamji ke neli Kheroni damji pu non ke arnisam apor sitame dam nangkoklo. Athema neli hala neli bong kebi arloso abang hadi phone nangcall he. Lasi alangli neliphan nangkipu, neli hala school kedun hadi keng-op abang hai nodaklo pu. Lasi neli hala keng-op kenampi damji aphansi non dam he lapen neli bong akebi pinso abang dolang. Hala aphan abangke penap admission kenampi pu. Adim abangke, school abangke Don Bosco, Kheroni Don Bosco hadi. Hala daksi pining matric tok-et pen Arnam akanghon pen alangli sitame first division dun pen netum sitame ning arong li dampo lapen penap ke alangliphan admission enpi dampo. Lasi nanglitum jongsi komatne chinine lang pulote ko-an ansi ladak admission a-fees ma lahai chini ingtung pulote labangso vlogs nanglitum kelang pajut thornoi, nanglitum aphan neli mo kejutpo hedi, neli chini thai lote kosonson ma kopipi ma hala dak pen kelong, nanglitum aphan sitame nangthan pon thai po dei. Lasi labangso vlogs along nanglitum akimi lang pulote nanglitum sitame kadokave nang subscribe dik tha, neli ako video kimi nangvanpi thu bompo, kimi sensen. Lasi nanglitum aphan ning aklong pen, nanglitum aphan ning chethelo, nanglitum labangso video kelang pen subscribe phitpo pusi nanglitum aphan ning chethelo. Lasi non next ho Kheroni le direct chetong nang dei. Non abang Kheroni alangli ale yo. Keng-op abangke pamo neli hem pen bardet cher mate di amat Jengkha pensi nangnampinlo. Amat amo Kheroni abangke neli kele ahut abangke dokan nang bon cheng na pu amat keng-op abangke nampi-etlo he. Lahelo, jo, lahelo keng-op ke. Amat non neli abangke Kheroni nanglelo ladak Tiniali anlo non yo. Dak ke Kheroni Tiniali lo, hu ladak anlote Kheroni adelong lo, dak ke Kopili adelong he. Ladak lo. Dak nanglelo. Lo, lasi kadokave aphan sitame good morning. Lasi non itum chesik bomlo ladak. Lapen non la chesik tanglo pulote an ahi chopo lapen ladak Don Bosco along hadi admission ke-en damji aphan itum barpo. Pini netum kedamji ke la kedunvek itum abangke nangdun thuthe sita netum admission enpi dampo. Lake neli pen. Latum banghini aphan jo. Lainut lo, pare lainut lo. Lo latum banghini aphansi pini ke Don Bosco alongsi admission enpi dampo lasi mo tovar an pen ako nangpaklang thupo dei. Lasi non abangke yo ready thailo amat kedampo pulo. Non abangke Don Bosco dam phit phelang non Tiniali damlang. Athema online si do thai bedi poisa amat hadak non poisa olai dampo ladak si lapu dampo lasi. Nanglang-an bomlo la neli pensi damji ya. Nanglang-an bomlo dei. Non ladak de nanglelo Deuri Tiniali amat laso dokan alongsi poisa olai ponpo. Poisa send-etlo, poisa ong re re he 6000, par kan, ampar an cash dolo. Poisa olai mere dak ta dei. Poisa si sabomlo. 6000 lo bo. 6000 ali 12,000. Double ya, si sabomlo. Oh, poisa olailo, ladak pen dampo pare ya. Laso dokan pen. মোক WhatsApp কৰি দিবি হা, মই এইটো মানে follow কৰাই দিম। Ladak address nangroi melo ladak ya. Laso dokan. Delivery boy lo lage. Tovar ako helo, ladak ta bang lame. Poisa to olailo, lahai hormu ta jor yo, hormu me o. Normally la, thank you. Oh, non e Kheroni Don Bosco gate an nanglelo yo ladak. Lapu-an. Nangtum jongsi lapu hedi koka damji pu hedi haladak police ton ton de pen lasi helmet chikup ni. Haladak yo. Police ahi do do ladak. Mane nanglelo yo dak yo. Arni so ma. Kapulo tovar ke. Oh. Non arlo dambomlo. Lahai building akimi lo lapusi, non e program hui ta pusi bibi. Non e nanglelo ya dai. Dak abangke admission form pon class 11 adim lo. Labangke confidential room. Admission en dam ding ladak ke. Non dak ke admission apa success se talo yo la. Isi ladak ke kola bak lang tha. An andung. La pen number abangke di aphrang hala, kaprek class school pensi vang mati, Green School pen ama hala dak si la pen ai, pen number abangke olai dam nangkok pon non dak Green School dam nangkok pon non. Sako vet chevang thupo. Non dak ke pen ahi ta long ali yo. Kethon non ke admission. Hello. This is Don Bosco. Lapu ke nursery atum a-room lo yo. Non lapu ke building construction bom lang mati di, ingtui tan. Lapu lo. Laso so yo. Lapu abangke kitap ahiron adim lo, bon lapu kitap pi adim lo. Admission kori dam do netum dat ali pini. Nangdunde lo de, nangdunde tama de. Netum Don Bosco along vang mati la. Nejirpo bari manjet tong lo ya. Pung lang tha, pung lang tha. Nang rabon tano la sumuni de. Oi. Ladak ke father alongsi kam klem mane father la, father right hand son le. Lahan contact ko de pima, ladak Kirin Don Bosco along pima ke di kacheplak ane ko PPC information ni ma lahan arjuna ya. Yo, we are on Don Bosco Kheroni. Yeah. Lake Vikram Singh. Tapi, tapi, Singh tapi. Lani yo, anvet amai he to, hula, hula so hem no thon ni pu yo, anvet amai he ke. Lake Don Bosco Kheroni lo de, apar ke netum non kevang ke, netum non kevang ke Kheroni Don Bosco toilet along lo. Ya. Jo, lake Don Bosco Kheroni toilet lo de. Lake toilet along lo yo. Yo, yo. Don Bosco atoilet atum he lapu abang ingkok abang lo, ingnar si tong abang lo. Lapu abang he Bihari atum abang si lo, lapu nok ahi ta do mati. Non abang ke form fill up bom la dai. Office along si do. Yeah, yeah. This is our form. Okay, admission kori ate. Pare ladak abang ke kita mulai dem lo. Banghini pen di dam Solomon nangthan pade ko anan si dam. Dak abang ke kita pe pidem lo pa mo. Ladak abang ke. Oh, ladak arleng do adim abang ke admission adim lo. Oh, ladak abang ta teacher de he ron adim lo pare dak abang ke class 11 atum. Angton lo kita pidem lo dak abang ke. Non abang ke Don Bosco pen room nanglelo lasi, ko-ansi netum haladak kedam ma, poisa kedam ma, neli non nangpaklang ponpo dei. Lasi first, lasi total abang ke lahelo. Labang ke admission lo yo. Admission det si 6500 lo mati di. Ladet pen ke lahai abang ke computer fee thot uniform lapen notebook hui pen pen labang ke 7000. Lasi total abang ke 13,500 lo. 13,500 along pen non nangkelodun ke lalo, T-shirt lo, T-shirt lapen socks, socks lo, anke lahai notebook lo, notebook. Pare labang ke diary pen, labang ke admission ahut si longlo he, lapen la, lake magazine lo. Ladak pen ke hala abang ke socks grey color abang lo mati di, pare white color abang. La socks color duita lo. Nangkelodun. Pare ke lahai abang ke notebook lo ya. Lake inut apharman nang hai non ke ako inut apharman ma ako lai dam thubo pu ya lo. Non abang ke la inut apharman lo notebook abang ke. Notebook abang ke ladak pen nanglodunlo lapen class 11 pen class 11 mati, class 11 atum aphan abang ke, class 11 atum aphan abang ke latum abang extra abang ke hong pen lo nam nangpo. Kalite komane jongsi arts kacharli bom dolang pate latum pen sita ne hang tame he, notebook abang ke same lo latum tame. Si lahelo ya. Si nangtum jongsi ladak Don Bosco det adilo nangtum konane jongsi first year atum aphan nangtum admission en namji pote nangtum kepon nangji kenangsot ke Aadhaar card pon nangpo lapen marksheet abang pon ni, marksheet, registration, hala registration pine card, card do mati di, apar ke class 10 ahut matric admit card. Lata pon nangpo lapen nangtum is school pen kelong doji. Pen ID pen APAAR ID labang ke nangtum ponvek ni. Kalite haladak lerok lote nangtum kalite hem kechevang nangkokpo, kesiksak nangkokpo lasi. Kecheng pen che-ready pon-et nangtum jongsi first year admission en namji pote.